Wena wedwa okwazi ukuvula indlela lapho ingekho khona. Wayivula olwandle langakaze kuwele khona muntu. Wena uNkulunkulu ovula indlela phezu kolwandle, uhambe phezu kwalo, wazovumela nabakholwayo oPetro kuba hambe phezu kolwandle. Siyabonga, Baba, for being here. You are a way maker, a miracle worker. You are Jesus. Akekho njengawe, akekho ongalinganiswa nawe. Siphakamisa izandla ukukubonga nokukutusa. Asazi ngabe siphi ukuba wena awufikanga empilweni yethu. We honor you, we glorify you ngenxa yakho konke okwenzileyo, Nkulunkulu wethu ongcwele. Namhlanje ekuseni, thank you for your presence. Thank you for your hand that touches each and every one. Thank you for the Holy Spirit that is full in this place. Sikunika udumo lonke, sikunikeza isibongo. Siyabonga, Baba, amaketanga yawa. Siyabonga, abagulayo baphila ngobukhona bakho nje kuphela. Siyabonga, Baba wethu ongcwele, abaconfuswe izinto ey'thile, there is a light from heaven. Baba wethu ongcwele, we give you glory, we give you honor. Come on, lift your hand, lift your voice, give him the glory. Let even the enemies hear your shout, hear your worship. We glorify you, Lord. Ubani onjengawe? Siyabonga, Baba, ngokuqeda umsebenzi. Siyabonga, Baba, ngokwenza izimangaliso njengoNkulunkulu wesimangaliso. We honor you, our Father. We honor you, Jesus. We honor you, King of Kings. Come on, Church of Jesus Christ. Come on, come on, come on, come on, glorify him. He is worthy of the praise. He is worthy of the honor. Uyaphilisa namhlanje ekuseni. Uyayivula indlela namhlanje ekuseni. Siyamuzwa uyahamba hamba phakathi kwethu. Izwi lakhe nangamandla alo lenze isimangaliso. We give you glory. We give you praise. Igama. Igama elikhulu, igama elisindisayo, igama elinqobayo. We give God the praise. Singahlala phansi. Hallelujah. Thank you, worshippers, for such a great work. Siyabonga abadumisa umsebenzi omkhulu eniwenzayo. Revelations chapter number 12. Incwadi yeSambulo chapter Ngibingelele abafundisi Greetings to all the pastors, who are leading Abahola. ministries, iy'nkonzo, ibandla lethu on two Our church. separate leaderships. Ngobuholi obuhlukahlukene. Baba Skosana, Mama Skosana, Mrs. Baba Skosana and his Nyawo. wife, Pastor Nyawo. We are so grateful for your lives. Siyambonga uNkulunkulu ngey'mpilo zenu. Greeting all the pastors and their families. Sibingelela abefundisi nemindeni yabo, Obaba, Mama. Mothers and fathers. What an awesome thing to see obaba nomama ekuseni Kuyinto namhlanje. enhle ukubona our fathers and We are mothers so this morning. grateful, bazalwane. Siyabonga kakhulu. And we are reading these verses Sofunda lamavesi. Ambalwa. A few verses. Abasha bonke ama trendsetters be greeted in Jesus. Siyabingelela ke trendsetters. Hallelujah. Let us look at chapter number 12. Sahluko 12, At the book of Revelations, Sambulo. It is the book when you look at chapter number 1, Mawubheka isahluko nje sokuqala sayo, it talks about who Jesus is sikhuluma ukuthi uJesu ubani and what he does nokuthi wenzani and what are the names nokuthi that imaphi are mentioned in chapter number 1. Nokuthi imaphi amagama ashiwoyo ku chapter 1. But more, it talks about the things that are about to happen Ngaphezu kwalokho ikhuluma ngento esazokwenzeka because it reveals the things that will happen at the end. Yambula izinto ezizokwenzeka ekugcineni You ngasekugcineni. see, if you look at chapter number 1, verse number 1, I always start from here. Mawufika ku chapter 1 verse 1 siqala lapha njalo nje. That is the revelation. It tells us that it is from God the Father, Isambulo sasitshela ukuthi sivela kuNkulunkulu Baba. And the revelation is about Jesus. SingoJesu lesambulo. And this revelation is Isambulo. Revealed to the servants of God Simbulelwe ke eyincekwini kaNkulunkulu and also particularly to John, kodwa futhi ngqo kuJohane who was the servant of God. Wayeyinceku kaNkulunkulu. And if you go to verse number in chapter number 1, it talks, Isahluko sokuqala. Verse number 4. Kwivesi lika 4. It talks about the first people to consume what is written in this book, Khuluma ngabantu bokuqala ka ukudla kulokho okubhalwe kule ncwadi which is the seven churches ongamabandla ayisikhombisa who are in Asia, ayise Asia who are the people that are the recipients okuyibona abamemukeli of this book. Balencwadi. But it goes beyond Kodwa kuyadlulela to all the children of God that will come. Iye nakubantwana baNkulunkulu abazokuza. But you can see that, Uyabona ukuthi that Jesus uJesu speaks about who he is. Khuluma ukuthi uwubani. He will say he is the Alpha and the Omega. Uthi ungu-Alpha ungu-Omega. About that is the teaching that we're trying to get into. Leso sifundiso ke sizama ukungena kuso. That is in verse number 8. Okukuvesi He 8. is the Alpha and the Omega. Ungu-Alpha And no-Omega. he brings the interpretation of that in verse number 8 Bese sihumushela lokho kuvesi 8. That he is the beginning Thi ke uyisiqalo and he is the ending. Aphinde abe isiphetho. But it does not end there. Akagcini futhi lapho nje. He says in verse number 8, Kuvesi 8 aphinde athi he talks about the one that is revealing this Alpha and Omega. Ikhuluma ngalo wambula lo Alpha no-Omega. He is the one who is Ukuthi uye okhona and the one who was nowayekhona and the one who is to come. Nozayo. And then he talks about he is the Almighty. Bese ethi ke ungumnini mandla wonke. You see, we're not talking about any hero from around. Asikhulume nje ngeqhawe elikhona maduzane. Talking about the person that holds all the power Sikhuluma ngomuntu ophethe wonke amandla and all the authority. Negunya nje lonke. And you see, bazalwane, Siyabona ke. what has made Jesus to reveal himself to John? Okwenzeka uJesu asembule kuJohane. Because in verse number 9, in chapter number 1, Kuvesi 9 kuchapter He tells 1 us. Uyasitshela lapha. He says, "I, John," Uthi mina Johane. is John speaking here. UJohane okhuluma lapha. He says, "Who also am your brother, Umfowenu the companion in tribulation." nomhlanganyeli kanye nani ekuhluphekeni. And he says, "And in the kingdom and patience of Jesus Christ." Nasembusweni nasekubekezeleni kukaJesu. And he tells us Bese sitshela that I was in Patmos. esethi ngangisesiqhingeni Island of sasePatmos. Patmos. Ngangisesiqhingeni. Why he introduces himself like this? Ingane ezethula kanje. I feel something is about to burst. Ngiyezwa khona into efuna Why ukuqhuma. he introduces Ingane ezethula himself kanje as a companion in tribulation. Njengomhlanganyeli enhluphekweni. And also he says Bese ethi in futhi the patience nasekubekezeleni of those that are in Christ Jesus. kwakulaba abakuKristu Jesu. Because he's introducing something that is so difficult that he was going through. Ngenxa ukuthi uzothula into enzima bedlula He kuyo. was in the Patmos. Ubese siqhingeni sasePatmos. And he tells us. Uyasitshela lapha. Nisekhona nonke Are you still here? He then tells us Ube sesitshela why he was a person to receive this revelation. Ukuthi ingane umuntu okwabo yena wamukele lesambulo. What made him worthy Yini of yamenza receiving wafaneleka ukuthi athole such a revelation? isambulo esinje? He says in Uthi verse ke number 1. kuverse 1. He says because he was there because of the word of God. Wayekhona lapha ngenxa yezwi The likaNkulunkulu. word of God, Izwi likaNkulunkulu it takes somebody out liyamkhipha umuntu and it can take somebody in. Liphinde limfake futhi. All that you have to be ready for. Okufanele nje ukulungele. That the word of God sometimes can bring you into trouble. Ukuthi izwi likaNkulunkulu lingakufaka enkingeni kwesinye isikhathi. But if the word of God Kodwa futhi uma izwi likaNkulunkulu pushes you to trouble, likuphushele enkingeni, it simply means that you are not going to be destroyed in that trouble. Lokho kusho ukuthi awuzukubulawa yileyo nkinga. You enter through the word of God. Ungene ngezwi By likaNkulunkulu. the word of God. Ngalizwi likaNkulunkulu. And that same word of God Lelo zwi futhi elifana likaNkulunkulu power to take you out. Linamandla futhi So okukukhipha. now, if any problem you enter, Noma ngabe yiphi inkinga kongena kuyo, enter because of the word of God. Ungena kuyo ngenxa yezwi likaNkulunkulu. Khona abangena enkingeni ngoba bayadelela. There are people that get into trouble because they are so insolent. But there are few But bamfew children of bambalwa God abantwana bakaNkulunkulu that enters into trouble abangena enkingeni because of the word of God. Ngenxa yezwi He likaNkulunkulu. says Uthi ke it was the first thing that made him into yokuqala yamenza to be worthy of receiving ukuthi this afaneleke revelation. ukuthwala He lesambulo. says it was the Uthi word ke of God. kwakuyizwi likaNkulunkulu. But secondly, Okwesibili he says uthi ke it's the testimony of Jesus. Ubufakazi bukaJesu Kristu. Those are two things Izinto nje ezimbili that qualified him ezamlungiselela ukuthi to handle such a revelation akazi ukuba umphathiswa walesisambulo and be a person abe umuntu that was trusted owathenjwa by God to uNkulunkulu handle this. Ukuthi abe umphathiswa. And then you see that Uyabona ukuthi manje the island of Patmos. Kulesi siqhingi sasePatmos When you read all the history, mawufunda wonke umlando it will tell you that uzokutshela ukuthi he had no eyes wayengenamehlo when he was there. lesikhathi elaphaya. But he says, Kodwa uthi "I was in this island." Uthi ngangilesi And siqhingi then he says, "I saw." Bese ethi ngabona. Because if the word of God has put you into a situation Ngoba uma izwi likufakwe esimeni and the situation isimo takes something away from you, sikususa into ethize wena, God will give you the divine one. uNkulunkulu uzokunika leyo buNkulunkulu into Live above ukuthi uphile what ngaphezulu has been taken away. ngalokho okususiwe noma kwathathwa kuwe. In other words, Ngamanye Amagama. We need Sidinga careful ukuqaphela of the word of God. izwi likaNkulunkulu. Phakathi kwethu In the midst of us, kukhona abaseyinkingeni. There are people in trouble, they are crying. Abakhaliswe nje ukuthi They are crying because izwi likaNkulunkulu the word of God lingifake kule has ndawo. Put me into this situation. But bazalwane, what I want to talk about Kodwa today ngifuna ukukhuluma namhlanje is in chapter number 12. ku-chapter 12. I want us to go there. Ngifuna siye lapho Quickly. Chapter number 12. ku-chapter 12. And in verse number 1, in chapter Kuvesi lokuqala I ku-chapter want 12. you to look closely to this. Ngifuna sibheke ke buduze ke lokhu. Remember my pledge. Nisikhumbule isethembiso enginithembise sona. Angazi noma ngizosifeza. I wonder whether we'll be able to fulfill it. Uyabona ma nginikhiphe engakashayi u12. If I take you out before 12, Ngobe ngisifezile. I would have fulfilled that Ngobe promise. ngise between the perimeters. Ngizobe ngisengaphansi kwemncele ekaseduzane no-11. So now in verse number 1 he says, Kuvesi lokuqala uthi ke, "And there appeared a great wonder in heaven, a woman clothed with the sun and the moon under her feet, and upon her head a crown of 12 stars." Kwaba khona ezulwini isibonakaliso esikhulu sowesifazane embethe ilanga nenyanga phansi kwey'nyawo zakhe kunezinkanyezi eziyishumi nambili. You see, here he's talking about the wonder that he saw in this revelation. Ukhuluma ngesimangaliso noma isibonakaliso asibona kulesambulo. But in verse number 3, Kuverse you 3, see that. Uyabona "And ukuthi there appeared another wonder kwabona lesi in sibonakaliso heaven." Ezulwini. In other words, the first wonder Okokuqala ke isibonakaliso was sokuqala about a woman yayingowesifazane that was carried a male child owayephethe ke umntwana wesilisa who were going to be given to give birth to this son. Owayezobeletha ke le ndodana. But as he was going through Esadlula this first wonder, lesibonakaliso he sokuqala saw another wonder. Sibona komunye la. That is in verse number 3. Kuverse 3. "Appeared another wonder in heaven. Sibona ke sisibonakaliso ezulwini. Behold, a red dragon." Nangu dragon. Bazalwane, uyazi ukuthi I've seen what there are colors that are Sibonile ukuthi kunembala are connected with the devil. Ehlangene noSathane. First color is black, of course. Oqala lo mnyama Is somehow connected ndlela nathize with the powers of darkness. Uyahambisana nembala kaSathane. Akusho ukuthi uma ugqoke into emnyama. Doesn't mean when you are wearing black you are But belonging to the sengisho devil. the colors. Umbala imibala Ngizwe kahle, the colors that Imibala. are little bit connected ehlangene to the devil is black. Umnyama umbala umnyama. Another color is Omunye red. umbala obomvu. Another color is red. Omunye obomvu. There is no white there, but Akho omhlophe lapha. Trying to say these Ngizama two ukuthi colors, le black mbala and emibili red, omnyama nobomvu how connected. ndlela nathize engathi kuyahambisana. I wear black. Ngiyawugqoka umbala I omnyama. wear red. Ngiyawugqoka umbala obomvu. But I wear it Kodwa ngugqoka fully knowledge. Nginolwazi oluphelele. Knowledge. Ulwazi oluphelele These colors, ukuthi le mbala they are somehow ndlela nathizeni connected. Ingathi iyahambisana noma But iqondene. the Bible says Lithi ke when iBhayibheli, this devil uma lo Sathane showed up, evela he wanted to kill the son wayefuna ukubulala indodana. who was, oh God, this is something else. Enye into ke le bazalwane. He wanted to kill this child Wayefuna ukubulala at umntwana birth. Esanda esezozalwa ekuzalweni kwakhe. I want you to underline that. Funa ke sikudwebele lokho. The devil wanted to kill this child Wayefuna ukubulala at umntwana birth. Ekuzalweni kwakhe. Eh, kodwa nisekhona Are you still here? Because the devil started long time Ngoba ago uSathane waqala kudala to fight ukulwa and hunt for you. Azingele wena. He started to hunt for you before you Waqala were ukuzingela wena born. ngaphambi kokuthi uzalwe. And he hunted for you Wakuzingela at birth. Nasekuzalweni kwakho. Omunye umuntu wayekhona The one who was la there wazalelwa khona. where you were given birth Ngosuku wazalwa unto. In the ngalo. day you were given birth. Ngesikhathi wazalwa In the ngaso. time you were given birth. Sathane was there. That's the devil. He was there. You see, bazalwane, that is why all the children of Yingakho onke abantwana when bakaNkulunkulu you are about to give birth, uma usuzozala you need to know faneke that wazi the devil wants that child ufuna nje lowo mntwana before usathane that child is given birth. ngaphambi ukuthi abele azalwe. If you have given birth to that child, Uma ke ukhona ukumbeletha lowo mntwana he is after that child. Uyamhubha futhi Soon after that child is given birth. Esezelwe lowo mntwana. But Kodwa if he failed in these two, uma ehlulekile kulokho kubili he will go for your child. Uzoqhubekela kumntwana wakhe. When he is about, or when she is about to walk in the purpose of God. Uma sezohamba nje enjongweni kaNkulunkulu. In other words, Ngamanye amagama the devil shows up usathane uyavela before a person is born. ngaphambi ukuthi umuntu azalwe. And the devil shows up for Aphinde the avele second usathane okwesibili when somebody is born. Uma sezelwe umuntu. But the third thing, Kodwa okwesithathu the devil will show uzovela futhi usathane himself eziveza when you are about to walk uma usuzohamba in the purpose enjongweni noma of your existence. loba khona kwakhe In emhlabeni. other words, if Ngamanye he amagama failed to kill you uma ehlulekile ukukubulala before you were born, ngaphambi ukuthi uzalwe he will try to kill you uzozama ukukubulala just after you are uma nje born. usuzelwe. If he failed, Uma ehlulekile he will wait uzolinda for you to come ukuthi ufike wena into your time esikhathini sakho la of walking in purpose uhamba khona eqabeni and likaNkulunkulu try to stop you azame ukukuvimba not to work in your ukuthi purpose. ungasebenzi eqabeni noma But enjongweni yakho. if he fails, Uma ehlulekile he lapho will come uzofika when you futhi are about to die. Uma usuzofa. I'm going to show you the scriptures all Ngizonivezela in this. imibhalo kuyo yonke.